Rvtø̀ nà yv́ng ní ngàí shvlv́m íe. Mòngkà màlá jù nø, nvngà bv̀nlì roqshì pè dvkø̀m dvzì taq kèní jù rvnà daqìe. Ngà shvngà lv́m rvt nø nvmà svra kpà pè svra jèrì íe. Kònú dìchè ma yà dèdvnà dò ápè jànà wù pyø pàrè svra jì, svra jèrì yà nø nvmà wù pè ngà jànà wù pàrè. Èdì rashà we nvmà chv̀ng svng kayv́ng kèní dvbù nø ni vtō íe. အဝေးက ရောက်လာတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အားလုံးကို Burmese Ethnic Christian Church yv́ng kèní dì ráì we nvmà chv̀ng, svra maq Saikon maq mvdò svng gø wekvt nø Dallas rvgaq kèní wekvt nø McKinney rvgaq kèní Kristu taq vnvm pè dø dì rvp wekvt nø Kristu taq vnvm pè, dvtø̀m bung dì ong rvp dvgárì shvngbe svng gø mènà tánøng dvhø̀ taq kèní wedø boy èlóm rashà rvt nø dv́ngshaq dvbùì nø gvray gvsvng taq oqà wàìe. Mìwàrì shøt ke we kà taq nàí tì tiq wàng kèní tì aq èló nò kvt kèní nø we wàng tì bor mènà nàní wa we kà. Yakà nø nàí vjú tiq pv̀npv̀n èló nò kvt kèní nø nà kaq vjú zí gǿ svng jejú døm mènà nàní wa kà íe. Dvkømshì rashà we mvtú nø nøngmaq jejú angké tùng í pè nøngmaq svng dèkòmshì á mì pè cónshì dèzvp pè svng jejú dø mì taq sórí yadø kvmøng rashà rì íe. Rashà rì nøngmaq nø nøt mvsø̀n lvdùng taq gvray gvsvng kaq svng jejú døm we mvsø̀n dv̀nzø̀ng taq sórí kvmøng rashà rì íe. Boy wàlv́m dvpvt nø gvray gvsvng í nø kv́m yà ngà kà íe. Kàru 23 tot 16 taq yadø wàe. ထွက်မြောက်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 23 Yø taq kèní nvmlat bung ra we vmshárí vmshvrvt boy wa ràe. Zí dvyø̀ rì dèkøm nøng dvgvp nøngli dèyv́ng gø mvzí dvyø̀ dvkøm boy wa ràe. Ní gvray kaq oqà wàlv́m rvtø̀ gvn nø oqà wàlv́m dvkvm yà ngì dø tiqdvchá. Nøngmaq gø yarvgaq taq nø rvmá mvwà á mì, shøngshi tø̀ng mvkvt á mì, nìgø lónì dv́ngte dvkø̀ mì nø gvray gvsvng kaq oqà wa nø yayv́ng hap rashà lòe. Gvray gvsvng kaq oqà wa lùng nø nvmbat tiq taq. Gvray gvsvng kaq oqà wa we mvsø̀n svng nø gvray gvsvng vtv́ngshaq nø shø̀n nø dvbùe wa shø̀n nø dvbùe. Shvgon Zaywa 69 tot 30 ciq kèní 31 ciq taq yadø wae. Ngà Zaywa wvng weí gvray gùng svng shvgon shvtàlv́m íe. Oqà wvng weí ang svng shvringlv́m íe. Yadø wvng we svng nø ngvlá tiq go mø̀í ni gìnvng gø gø̀ we rø̀ngshv́n ngàcè tiq go nongò lùng mvdv̀mø Yehowa nø nøtshø̀m nø dvbùe wa shø̀n yà ngà. ရှိတဲ့သူအတူ Kvt nø 1 Tesaloni kàru 5 tot 18 ciq taq gø pvn nvrv̀m taq gvray kaq oqà èwà nøng. Pàwalv́m wani yalùng nø Kristu Yesu vdùng taq namaq tvpvt gvray ang wv́mshì lùng íe wa yàng. 1 tot 13 yv́ng kèní 14 taq wani nø gvray gvsvng kaq nø oqà wa nøt mv̀ngshè rong nøng oqà wa we mvsø̀n mv̀ngshè rong shì nøng. Oqà wa we mvsø̀n ni oqà wa lùng ni nø gvray gvray nø ròe. Nár ngut nòe wa shànshér kàru taq shø̀n nò. Kàru taq yadø wae. Nvmlat nvmpvng kàru 8 tot 20 ciq yv́ng kèní 22 ciq taq Rvwàng kà taq ngàí røng daq ngò. Wekvt Nowaí Yehowa dvpvt nongpà shvrong rà tiq lùng wàò nø mv́ngshè we nìnà pv̀n nvrv̀m nvng mv́ngshè we sarì pv̀n nvrv̀m taq kèní rvcv́ng dv̀ng shvrong rà mørdv̀ng wvr nongàòe. Yehowaí ngordor shøng pvnvm lon bǿà nìnø Yehowa ang nøt taq yadø wae. Pv́ngtø̀m vsvng rì nøt taq nø vbat cv̀m dvgvp kèní ni mvgvm màshvla dang svng dvchǿng yishì we ínìgø akvt kèní kukaq pv́ngtø̀m vsvng rvt nø ngàí rvgaq svng tv́n tiqkvt màshvmv́nglv́m íe. Wervt nø ngàí akvt wàng bǿngà dø tiqdvchá akvt kèní kadvgvp gø tv́n tiqkvt nø gø̀nshaq cónshì pv̀n vrv̀m í dv́ngte svng ngàí màshvmv́nglv́m íe. Wervt nø rvgaq vl dvr dv́ngte taq dvyø̀ dvbúng rvtø̀ nvng mvzí dvyø̀ dvkøm rvtø̀, zǿngnè lam nvng lǿmnè lam mvyù rv̀ng tóng vyv́ng yaqdø̀ng tvleshì we nø mànar lúng wa nø shø̀n yà ngà. Gvray Gvsvng nø mònggàng vsvng kaq vtv́ngshaq shv̀mnari nø tiq tvnvm dvzø̀r yà ngà. Yv́ng kèní mònggàng vsvng shvngbe shvmvng bøà. Iwe Nowaí nìnà nongpà shvrongò nø Gvray Gvsvng kaq svng oqàe wa angmaq rvp svng, angmaq rvp svng tiq tvnvm taq kèní shvlot bǿà rvt nø Nowaí nongpà shvrongò nø oqàe wa Gvray Gvsvng kaq svng shvrong bǿà lùng rvt nø tv́ngshaq Gvray Gvsvng wv́mshì nø ang shv̀mnari lùng nar bǿà nø weni kèní pvtot tiq tvnvm màdvzø̀rlv́m dvpvt Gvray Gvsvng í kà rvt yà ngà. Nvmbat vshø̀m taq nø oqà wa sha vsvng kaq nø Gvray Gvsvng tv́ngshaq shúngshìe wa shànshér kàru taq shø̀n nø. Kàru 9 tot 7 ciq taq wa nì lv̀ngshò nøt í zíò gø svng nø Gvray shúngshìe wae. Lv̀ngshò nøt vl gø nø oqà wa sha gø íe. Wervt nø oqà wa sha gø svng nø Gvray tv́ngshaq shúngshìe wa kà íe. ဒုတိယကောရိန္သု အခန်းကြီး 9 အခန်းငယ် 7 မှာ ရေးထားပါတယ်။ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတတ်တဲ့လူ၊ ကျေးဇူးတင်တတ်တဲ့လူကို ဘုရားသခင် အရမ်းကြိုက်တဲ့အကြောင်း ရေးထားပါတယ်။ Nvmbat vtì vbì taq nø Gvray kaq oqà wa gø svng nø Gvray gø gvzá zí vshòe wa. အခု လေးချက်၊ ခုနက သုံးချက်နော်။ ကျေးဇူးတင်တတ်တဲ့လူအပေါ်မှာ ဘုရားသခင် တကယ်ပေးချင်တယ်။ ကောင်းချီးပေးချင်တယ်။ Welòng nø Malaki kàru 3 tot 10 ciq taq yà shì yà dø shø̀n nø. Namaqí 10 wa kèní nà tvng ngà shà kvt kèní nø muqlàng bv́ngkà tà nò nø. Namaqí tòmè dv́ng nøng høq ngàí zí mvzí daqì ma nà løtshá wa shø̀n. 10 wa tiqwan màchiq dø Gvray Gvsvng kaq svng vtà ngò gø nø jejú dǿmsha gø íe. Oqà wa gø íe. Wegø svng nø Gvray Gvsvng zí vshòe wa shànshér kàru taq shø̀n nø. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ ဆက်ကပ်တဲ့လူအပေါ်မှာ ဘုရားသခင် တကယ် ကောင်းချီးမင်္ဂလာ ကောင်းကင်ဖွင့်ပြီးမှ ပေးမယ်ဆိုပြီးမှ ပြောထားပါတယ်။ Dèní lá nøngmaq a lì we American mung gø nvmlat nø kú England mung kèní bv̀n ráì nø Mayflower wa tø we tìsvng ko taq zónshì nø 102 gø Massachusetts state svng tuq yà ngì. အမေရိကမှာလည်း ကျွန်တော်ကြားခဲ့တယ်နော်။ နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံ Mayflower သင်္ဘောနဲ့ လူ 120 လောက် ဒီကိုရောက်လာပြီးမှ အမေရိကဖြစ်ခဲ့တာ။ Wekvt nø wenøng taq nø yamung American Indian yv́ng kèní ngà kadø vpø̀ì lv́m cv̄nshì nø ngà dvbø mò lùng mèó zà wàò í lvgùng kvt nò køm kvt nò vnò kvt nò nø gvzá shvrvt v́m lón yà ngà rvt nø weni taq governor washì yà ngì pè nø William Bedford wa pè í we, we pè í oqà wa bóy wa lv́m dvkvng yà ngà nø 3300 oqà wa bóy wa yà ngà. အဲ့ဒီလူတွေက ဒီမှာနေဖို့အတွက် စားဖို့အတွက် နေခံလူတွေဆီက ဘယ်လိုပြောင်းဖို့စားရမယ်၊ လယ်လုပ်ရမယ်ဆိုရမယ် အားလုံး သူတို့သင်ယူပြီးမှ သူတို့ဒီမှာနေခဲ့တဲ့အတွက် သူတို့ကောင်းချီးမင်္ဂလာ အများကြီးရခဲ့တာပေါ့။ ပြီးရင် အဲ့ဒီအချိန်မှာ အုပ်စိုးခဲ့တဲ့လူက William Bradford ဖြစ်ပါတယ်။ Wekvt nø 1786 nøng George Washington American mung president nvmlat pè í nø oqà wa bóy Thanksgiving nø dvcìò oqà wa bóy wa lv́m shvbra yà ngà. Okay. ခုနလူက William Bradford ကျွန်တော်ပေးတော့နော်။ သုံးရက်သုံးခါ Thanksgiving အတွက် လုပ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပါတယ်။ ဒီ 1786 ခုနှစ် George Washington ကလည်း ကျေးဇူးတော်ပြောနော် Thanksgiving လုပ် Thanksgiving National shvbra yà ngà. ဒီနိုင်ငံအားလုံး Thanksgiving လုပ်ဖို့အတွက် Wekvt nø 1863 nøng taq Abraham Lincoln American president pè í nø weni kèní kukaq nø November shvla vbì lvbán wa lvbán vbì ní taq nø màchiq dø oqà wa bóy wa lv́m shvbra yà ngà yv́ng kèní dèní høqshaq wedø wa shà lùng íe. 1863 ခုနှစ် Abraham Lincoln က နိုဝင်ဘာ လေးပတ်ပေါ့နော်၊ လေးပတ်မြောက်မှာ အဲ့ဒီ Thanksgiving လုပ်ဖို့အတွက် ကြော်ငြာ ပြောခဲ့ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကနေ့လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Oqà wa shá gø svng nø Gvray Gvsvng zí vshòe wa bøshà dø tiqdvshá American rì nvmlat yamung svng bv̀n ráì rìí Gvray Gvsvng kaq svng oqà wa yà ngà lùng rvt nø Dèní nøngmaqí yàngì dø tiq dvshá American mung nø tiq nv̀mshá vhang we mungdàn í dø gvray gvsvng í ang zí vshò nø American mung svng ìshøt ìgà ní rvl vtnà lùng íe. ခုန ကျေးဇူးတင်တတ်တဲ့လူကို ဘုရားသခင် အရမ်းကောင်းကြီးပေးတယ်ဆိုသလိုပဲနော်။ ဟိုတုန်းက ဒီမှာ အမေရိကမှာ ရောက်လာတဲ့လူက ဒီလိုမျိုး Thanksgiving လုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ဒီကနေ့ အမေရိကက ဘုရားသခင် အရမ်းကောင်းကြီးပေးတဲ့ နိုင်ငံကြီး ဖြစ်လာတယ်။ Wervt nø yalòng nøngmaq nøng taq mvsøngshì ràe, nøngmaq gø cv́nshì ràe wa kà. ဒီဟာတွေကို ကြည့်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော်လည်း သူတို့ဆီက အတုယူစရာ ကောင်းပါတယ်။ Akvt nø wedø í nìnø gvray gvsvng kaq svng oqà wàlv́m mvtu dang èshø̀n lú ngà nìnø cǿng dø nøngmaqí gòng nìgø gòng mvtø̄mshì. ဘုရားသခင်ရဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ကျေးဇူးတော်တွေကို ရေတွက်ချီးမွမ်းမယ်ဆို ပြောလို့မကုန်ပါဘူး။ Gvray gvsvng kaq svng oqà wàlv́m nø tiq nøng taq tiq kvt nø mvbá. Epesu kàru 5 tot 2 ciq ceq taq wa nìnø ní vrv̀m kadvgvp gø kapà taq í nìgø gvray gvsvng kaq vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng taq kèní nv̀n nv̀n oqà èwà nøng wa nø shø̀ nòe. ဧဖက်ဩဝါဒ အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 20 မှာ ရေးထားသလိုပဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်ဆိုတာ ခဏလေး မဟုတ်ပါဘူး။ အမြဲတမ်းပဲ။ Nøngmaqí oqà wàlv́m mvtu shø̀n gòng lú ngì kvt kèní nø nøngmaq tiq dvciq gòng ngì nìgø shø̀n mvlonshì. Yarvtø̀ ang dungcè taq oqà wàlv́m mvtu rì shvngbe shø̀n màtaq shø̀n mvgøm dvngò. အဲ့လို ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာတွေ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ပြောမကုန်ဘူး။ အခု ဒီနေ့ ပြောမယ်ဆိုရင်လည်း ကုန်မှာ မဟုတ်ဘူး။ Iwe nvmlat taq nøngmaqí kadvgvp í dø gø mànalv́m lùng nø vkàng Yesu Kristu gvray gvsvng nø nøngmaq svng shúngshì yà ngì lùng. Yalùng nø nøngmaqí nvmbat tiq oqà wàlv́m jejú dømlv́m lùng íe. Okay, ဘယ်တော့မှ မမေ့ကောင်းစရာက တခြားမဟုတ်ပါဘူး။ ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ကို သွေးတော်နဲ့ ဝယ်ထားတဲ့အရာက မေ့ဖို့မဖြစ်ဘူး။ မမေ့ကောင်းစရာပေါ့နော်။ Wekà nø dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 3 tot 16 ciq taq nøngmaq shvngbeí jet ló nì dø tiqdvchá ang kaq kvm vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m tvpvt angcè lòngzà zí kv́mshì høq rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshìe wa kà. Yalùng nø tv́ngshaq reng we kà íe. ရှင်ယောဟန် အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 16 မှာ ရေးထားတယ်ပဲ။ သူ့ရဲ့သားတော်ကို ပေးပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ ကယ်တင်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ Gvray gvsvng Gvray gvsvng shúngnøt dang shø̀n daqì dvgvp nøngmaqí nø chvt dvchvng dvdvm íe. Gvray gvsvng ang shúngnøt svng nøngmaqí dvdvm mvba dvdvm mvrǿ nì we gvzà vle. ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ ချစ်တဲ့အကြောင်းကို စဉ်းစားမယ်ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားတာက နည်းနည်းလေး စဉ်းစားလို့မရဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူ့ဟာက ပိုမှကြီးနေတယ်။ Lo Gvray gvsvng nø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng vmá ngí nìgø Gvray gvsvng kagø mvsø̀m. Ang gø gø jut dí mvrà, dvshá wáshì mvrà we. Ang nø ang gungni rvgaq tø̀m tòng dø dì daqì nø nøngmaq mvrà dvpvt ang shì we í èchv́ng yv̀ngshà. လူသားတွေ သေတယ်ဆိုရင်လည်း ဘုရားသခင်က သူ့အကျိုးအမြတ် ယုတ်သွားတာ ဘာမှမရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ ချစ်လွန်းလို့ သူ့ရဲ့သားတော်ကို စွန့်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကို ကယ်တင်ခဲ့တယ်ဆိုတာက တကယ် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Nøngmaq mungkà vsvng nø kadv́ngte nøt shvlaí gø íshà nìgø, gàdv́ng kadv́ngte vsvng kaq mvré sháì gø íshà nìgø, vsvng tiq gǿ dvpvt, vsvng tiq rì dvpvt nø kagǿ gø shì mvkvmshì lóngì. ကျွန်တော်တို့ လောကသားတွေ လောကီသားတွေ ကျွန်တော် ဘယ်လောက်ကောင်းတယ်ဆိုပေမဲ့ လူတစ်ယောက်အတွက် သေဖို့ဆိုတာတော့ မဖြစ်နိုင်ပါဘူး။ Nøngmaqí nø nunggup vkàí yalòng shø̀n mvgø mì. Iwe mvkón taq gvbáì yalòng í. Vzv̀ng Germany mung AD 1500 nøng taq Yoda svng Mir Ben Isak wa we tiq pè í. Ang nø dvrū gø dvrū we wa. Tiqkvt tiqkvt nø zan nung we wa we pè í ang yøp we yøp kong taq. Kedan ang dømcèí vrū yà ngà nø Gvray Gvsvng ang shúngnøt tvrà tv́ngshaq dàlv́m daq ang èrū yà ngà. ဆရာပြောသွားတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ပါးရဲ့အကြောင်းပေါ့နော်။ သူ pencil ခဲတံလေးနဲ့ သူ့နံရံမှာ ရေးထားတယ်တဲ့။ ဘုရားသခင် ဘယ်လောက်ကောင်းမြတ်တဲ့အကြောင်းကို ရေးထားတယ်။ ရေးထားတယ်။ Welùng la ra American mvkón dvma tiq gø Frederick Lehman wa tø̄shì pè í. California State Pasadena mí o vl pè í. Angkà zàdán vrū yà ngà nø. Angcè mè Claudia í nø zá angshaq vnvp dø. The love of God wa gø mí we dø vrū yà ngà. ကဲ ခုနပြောတဲ့ နာမည်ဖော်ပြတဲ့လူက ခုန ပထမပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ စာသားတွေကို ယူမှ သီချင်းရေးမှ ခုန ဆရာဆိုထားတဲ့ စာသားပေါ့နော်။ အဲ့လို ဘာသာပြန်မှ ရေးခဲ့ပါတယ်တဲ့။ Lo ang nø dvrú tiq pè í we yà dv́ngte rvnaq dvrú yà ngà. Ring vtvng we gvray shung nø kadø gø dvshvng mvtømshì wa. အဲ့ဒီ ခုနပြောတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်က အရူးလည်း ဖြစ်မှာပါနော်။ ဒါပေမဲ့ သူရေးထားတဲ့ဟာက အရူးတောင်မှ ဘယ်လောက် ဘုရားသခင်ကောင်းတဲ့အကြောင်းကို ရေးထားလဲဆိုတော့ Gvray Gvsvng shung nø nø kurnøt kurta mvdv̀m mvhánge wa. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာက ကြယ်စင်ထက် မြင့်မြတ်တယ်။ Zùpvng dø̀ngjǿm gø lø̀m mvleòe wa. အဝီစိ ဟိုးအထဲထိ ရောက်တယ်။ အဝီစိထက်တောင် ကျော်တယ်။ Wekvt nø Gvray Gvsvng shung nø vrūlv́m dvpvt nø bòngbín zì nø nvmuk dvrá wa í nø. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာအကြောင်း ရေးမယ်ဆိုရင် သမုဒ္ဒရာကို မြေလုပ်ပြီးမှ Ruqruq tv̀ng kedan nø shø̀ng tø̀ng dv́ngte wa í nø. ခဲလန်လုပ်ဖို့အတွက် သစ်ပင်အားလုံးကို Muqlàng nø mèsò wa í nø. ကောင်းကင်က စာရွက်လုပ် Vsvng nø vshv́ng we vrūshú tiq dvciq wa shàì nìgø. လူတွေ လူသားတွေအားလုံး ရေးဖို့ လုပ်မယ်ဆိုရင်လည်း Gvray Gvsvng shung nø vrū mvgømshì. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ရေးဖို့ မရေးနိုင်ဘူးပေါ့နော်။ Dèní lá mònggàng taq nø vsvng lú íe, 6200 wv̀n v̄le wa, 6200 wv̀n shvngbe tiq dvciq vrū í nìgø Gvray Gvsvng shung nø tvrà vrū mvtømshì. ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ လူသားအားလုံးက ဘုရားသခင် ကောင်းမြတ်တဲ့အကြောင်း ချစ်ခြင်းမေတ္တာအကြောင်း ရေးမယ်ဆိုရင်လည်း မကုန်နိုင်ဘူး။ Gvray Gvsvng shung nø vrū í we nø muqlàng waqlàng taq gø mvdí. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာက ကမ္ဘာကြီး စကြဝဠာဆိုလည်း ဒီထက်မက ဆန့်တာပေါ့နော်။ Vrūlv́m zì wa í nø nvmuk dvrá gvbat ne wa shø̀n e. အဲ့ဒီ ပင်လယ်ရေကို မြေလုပ်မှ ရေးမယ်ဆိုရင်လည်း ပင်လယ်ရေ ခန်းသွားလိမ့်မယ်။ Lo, wedv́ngte dvrū pè í dv́ng wedv́ngte Gvray Gvsvng shung nø svng dvdv̀m røn yà. ခုနပြောတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်အရူးက အဲ့လောက်ထိ စဉ်းစားခဲ့တာ ဘုရားသခင်အကြောင်း။ Yalòng nø kadø shø̀n mvshvla kà í vsvng kà nø bèá mì. Vsvng kà í mèpø̄ nì Gvray shung nø dvng dvshvnglv́m rvt. Yadø í we shung nø svng nvmbat tiq nøngmaq nø oqà wa ràe wa kà. လူသားတွေ ဘယ်လိုမှ ဖော်ပြလို့မရတဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဘယ်လိုမှ စာမရှိတဲ့ ကောင်းကင်တကာပေါ့နော် စာမရှိ။ Wekvt nø Gvray Gvsvng kaq svng oqà walv́m mvtú vní pv̀n wa pv̀n nø shànshér kàru shvgòn bv̀nyú 33 tot 5 ciq taq yadø wa rvgaq shvngbe nø Yehowa ang mvkok dvdi nø ni dv̀nzø̀nge wa. ဆာလံကျမ်း အခန်းကြီး 33 အခန်းငယ် 5 မှာ Yalòng nø kadø dèda mì nìgø Yehowa ang mvkok dvdi nø svng nø nøngmaq í gòn mvlonshì. အဲ့ဒါတွေ ဖတ်မယ်ဆိုရင် Sorry. Okay, go. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လောက်ချစ်တယ်ဆိုတာကတော့ အကုန်လုံး မစုစည်းနိုင်တော့ဘူးပေါ့နော် ဖြစ်ပါတယ် ရှိပါတယ်။ Yehowa ang mvkok dvdi nø svng dèdvm lú ngò nìnø rø gø rø mvzønshì. Iwe nøngmaq í nø chvt dvchvng dvdvm í, we take it for granted. Yalòng nø English kà lesson tiq lòng í, we take it for granted wa lòng nø chvt dvchvng dvdvm í nø Gvray Gvsvng ang mvkok dvdi nø svng nøngmaq í dvdvm rø ní wa kà. ဘုရားသခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ ဘယ်တော့မှ သူ့ရဲ့ အာရုံပြုချက် မဟုတ်ဘူးနော် ကျွန်တော် လူသားတွေ စဉ်းစားတာက တလွဲစဉ်းစားပါတယ်။ Nøngmaq í dvdvm í le, namaq pàzí ècv́nshì rø nìng rø í nø èshá nøng e o. Maq rvgaq chv̀ng nø planet wa tø̄ we dvgø̀ chv̀ng vle wa í we akvt nø nv̀ngdø̀m chv̀ng Pluto chv̀ng nø welòng planet taq màdvbá bǿà wa rvnø shvt chv̀ng wa vle. Werì shvngbe taq kèní vsvng vl shvla we, vsvng shaq vhe shvlvm nv̀mbø̀ng vl we, tì vl we nø nøngmaq vl we rvgaq wa yà chv̀ng wa í. Okay. ဂြိုဟ် planet ပေါ့လေ ဂြိုဟ်လို့ ပြောရမှာပေါ့နော်။ ဂြိုဟ်ကိုးလုံး ဟိုတုန်းက ရှိတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ သမိုင်းမှာ လူသားတွေအားလုံး လေ့လာခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ နောက်ပိုင်း တစ်လုံးကို ဖြုတ်တော့ အခုက ရှစ်လုံးပဲ ရှိတယ်။ အဲ့ဒီထဲမှာ ကျွန်တော်တို့နေတဲ့ အသက်ရှင်တဲ့ ဒီကမ္ဘာက အကောင်းဆုံး ဖြစ်တယ်။ Lo nøngmaq í chvt dvchvng dvdvm í nø, we take it for granted wa í lòng nø kapà í ma wa nìnø oxygen svng dvdvm í le lo. Oxygen nø tvpø̄ màdá nøngmaq shaq vhe shì lo nìdø wa í. Lo oxygen mvloq a rì nø oxygen wvn nø kang dvbè rà. La Gvray Gvsvng í nøngmaq svng free oxygen èzí nø wedø shaq vhe shì nø gønshaq cónshì dèzá lo lòng nø vtvng shaq Gvray Gvsvng ang mvkok we nøngmaq svng dvdvm lo lòng íe. ခုဆရာပြောတဲ့ အောက်ဆီဂျင်လေ အောက်ဆီဂျင် ကျွန်တော်အသက်ရှူရတဲ့လေကြောင်းပဲ စဉ်းစားကြည့်လိုက်။ ဘယ်လိုမှဝယ်လို့မရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် ကျွန်တော်ပေးထားတယ်။ အဲ့လိုပဲ စဉ်းစားကြည့်၊ ဘုရားသခင် ကျွန်တော်ဘယ်လောက်ချစ်တယ်။ Dvgá munggang taq tiqmaq, nøngmaq vl we munggang taq wa tiq vl. Tiqmaq dá nø Samson shì màshvla. Shø̀ngtø̀ng gø tiqmaq dá nø yo màshvla. Nina gø tiqmaq dá nø son shì màshvla. တခြားကမ္ဘာတွေမှာ ရေမရှိပါဘူးတဲ့။ ကျွန်တော်ကမ္ဘာ၊ ကျွန်တော်လူသားတွေနေတဲ့ကမ္ဘာမှာပဲ ရေရှိတယ်။ ရေမရှိဘဲနဲ့ ဘယ်လိုမှအသက်ရှင်လို့မရ။ တိရစ္ဆာန်တွေလည်း၊ လူတွေလည်း အသက်ရှင်လို့မရ။ သစ်ပင်တွေလည်း အသက်ရှင်လို့မရဘူး။ We mvdv̀m nøngmaq munggang nø toshø̀n bǿshà dø tiqdvchá shvtchv̀ng vl we nv̀mgùr hǿm we dø tvrishi í we tiqchv̀ng nø tiqchv̀ng màtøp dø, ang shàl we dvt, gravity lùng í we dø rvbaqò nø màtøp dø wà we wa lùng ya lùng gø nøngmaq í chvt tvchv̀ng dvdv̀m mì. Gvray Gvsvng í wv́mshì rvt nø Gvray mvkok rvt nø nøngmaq mvshìlv́m dvpvt we dø màtøp dø nøngmaq rvgaq munggang nø wà we íe. ကျွန်တော်တို့ ကမ္ဘာကိုပတ်တဲ့ ဂြိုဟ်တွေအားလုံးကို၊ လှည့်ပတ်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကို ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း ဂြိုဟ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခု မထိဘူးဖို့အတွက်ပေါ့နော်၊ ဘုရားသခင် ကိုင်ထားတယ်ဆိုတော့ သိရပါတယ်။ Vrá nøngmaq munggang nø shvlá mung svng nø 24 mùn meng vróm e wae. Iwe svmaqcè dv́ng yakaq svng vshøt tiq degree dv́ng vshøt kvt kèní nø ma pvlung we. Nvmuk dvrá nø ang ya be taq kaq svng svng vsvng we í nvmbung ruwa mot nø chø̀mshv́ng we gø shvtè nò nì we iwe tiq lungcè gø màshøt dø Gvray Gvsvng í gravity rvbaq taq kèní shvl we dat kèní we dø rvbaq we ya lung gø Gvray Gvsvng ang mvkot we nøngmaq svng dètá nì we íe. လကမ္ဘာနဲ့ ကျွန်တော်နေတဲ့ကမ္ဘာကြီး အဲ့ဒီအကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုရင် တကယ်လို့ လကမ္ဘာက နည်းနည်းရွေ့သွားမယ်ဆိုရင်တဲ့ ရေတွေပေါ့နော်၊ အဲ့ဒီရေက လကမ္ဘာက ရေတွေကိုဆွဲပြီးမှ ကမ္ဘာကြီး ကမောက်ကမ ဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့။ ဒါပေမဲ့ Wekvt nø munggang kèní svlá svmaqcè vsvr nìgø nvmbøng màvl shaq heshì màshvla dø ílv́m íe wa dìgbv̀n bv̀nyashì rì shø̀ nò. ဒီကမ္ဘာကနေ ဝေးသွားတယ်ဆိုရင်လည်း လေမရှိဘူး၊ အောက်ဆီဂျင်မရှိဘူးနော်၊ အသက်ရှင်လို့မရဘူး တခြား။ Wekvt nø nv̀m gø rvgaq yv́ng kèní dvgø̀ cé vshø̀m wv̀n vsvre wa e. Welùng rvp svmaqcè dv́ng tiq degree dv́ngte yakaq svng vshøt kèní nø rvgaq chv̀ng nø vkat weí vsvng vl màshvla, shø̀ngtø̀ng gø yo màshvla, nina gø zónshì màshvla, vsvng gø zónshì màshvla, í we màshøt dø we gvp Gvray Gvsvng í wedø zø̀ mòe wa shø̀ nò. နေမင်းကြီးကိုကြည့်ရင်လည်း အဲ့လိုပဲ။ တကယ်လို့ နေမင်းကြီး အခုတည်ရှိနေတဲ့နေရာကနေ နည်းနည်းရွေ့သွားပြီဆိုရင် ကမ္ဘာကြီးအားလုံး လောင်ကျွမ်းနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ မလောင်ကျွမ်းအောင် နေမင်းကြီးကို ဘုရားသခင်က တနေရာပဲ ကောင်းကောင်းသိမ်းထားပါတယ်။ Wekvt nø nv̀mchv̀ng nø rvgaq kèní tiq degree dv́ngte vsvr nìgø tvwv̀n wawa í nø vsvng zónshì màshvla wa. ပြီး ကျွန်တော်တို့နေတဲ့ကမ္ဘာကြီး တကယ်လို့ ရွေ့သွားပြီဆိုရင်လည်း ငါတို့ကမ္ဘာက ရေခဲဖြစ်သွားနိုင်တယ်နော်။ Wervt nø munggang nø wegvp ni vl dø Gvray Gvsvng í zø̀m yà ngà lùng nø Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng mvkok rvt íe. ဒါကြောင့် ဒီကမ္ဘာကြီးကိုလည်း လုံးဝမရွေ့အောင် ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်လို့ရအောင် ဘုရားသခင် သိမ်းထား။ Wekvt nø vrá tiq lùng nø nøngmaq svng svr daq we nv̀m nø gamma ray wa lùng í wedø vzv̀ng daqò kvt nø cancer yoga bø̀n nø shìlv́m wa íe wa. Cancer yoga bø̀n nø shìlv́m wa íe. Í we wedø mvbø̀nlv́m dvpvt Gvray Gvsvng í dàlv́m dø wàò we nø munggang kèní vháng ram 18 meng nvng 20 meng dvhø̀ ozone wa pv̀n shvngǿ dø í we tiq rì là nò we zè nòe wa. Wervt nø mò nøngmaq svng nv̀mlø̀m lùng ló nì we nø nøngmaq dvpvt vjú vl dv́ngte ló nì svre dvké lùng nø Gvray Gvsvng í zè nòe. Wervt nø vdv́ngshaq dàlv́m íe, yalùng nø Gvray Gvsvng nøngmaq svng mvkok we dvta nò lùng íe. ခုနဆရာပြောတာ နေမင်းကြီးရဲ့နေရောင်ကို တိုက်ရိုက် ကျွန်တော်ဆီရောက်လာရင်လည်း ဒီမှာပြောတယ်ပေါ့ cancer တွေဖြစ်တတ်တယ်လေ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီနေနဲ့ ကျွန်တော်ကြားမှာ အိုဇုန်းလွှာကို ထားပေးပြီးမှ ကျွန်တော်လူသားတွေ နေလို့ရအောင် ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ကို ကွယ်ကာပေးထားတယ်။ Wekvt nø tiq kvt kvt nø meteorite wa we vbā chv̀ngrì, lung chv̀ngrì rvgaq svng vjā daq we vle wa. Inìgø vtv́ngshaq tèrì wedø vjā daq kvt kèní rvgaq dat nì rvgaq purì North Pole, South Pole wa yv́ng svng shvl bø nø svng màvl yv́ng svng dvjā bø wa. Yalòng nø ang wawa bø̀n we mø̀í Gvray nøngmaq svng mvkok rvt nø nøngmaq svng màzeqkelv́m Gvray Gvsvng í wedø wa yv́ng ngà lùng íe. Okay, တခါတလေ ကောင်းကင်ပေါ်က အာကာသ ဟိုပါပေါ့ ကျောက်တွေ ကျပေမဲ့ ဘုရားသခင်က အဲ့ဒါကို စားဖို့ သောက်ဖို့ ဆိုတဲ့ နေရာကို ဖယ်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ လူသားတွေ ဒုက္ခမရောက်ဘူး။ Ang sepsep gvbà, ang chv̀ngchv̀ng gvbà yv́ng dète we, vjá daq kvt kèní nø, rvgaq yv́ng kèní pvngwà cé mèng vlóm yv́ng, wa wa dø zø dø wa nø svng svng mvkra wa. Dìngbv̀n svra rì shø̀ nø, yalòng nø gvray nøngmaq svng mvkok rvt íe. အဲ့ဒီက ကျလာတဲ့အချိန်မှာ အံ့ဩဖွယ်ကောင်းတာက လူတွေရှိတဲ့နေရာ မကျဘူး။ ဟိုလူမရှိတဲ့ လူနဲ့ကင်းဝေးတဲ့နေရာမှာ ကျပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ဘုရားသခင်ရဲ့ ကွယ်ကာမှုက ကွယ်ကာမှု သိရတာနော်။ သိရတာ။ Vrá tiq lòng nø, shìgùng rvgaq svng èyà ngò, vkong kvrut, kvrok rì svng èyà ngò. Gvray Gvsvng í nvmpú nvmba ní shvna mòe, càlung càcøn gøng we shvngø̀ ròe. Yalòng nø cv́ngzàcè nø byolv́m dvpvt høq gø Gvray Gvsvng mvkok nø, nøngmaq rvgaq svng, angpà pà ní we, wedø shèngø ra yv̀ngshà lòng íe. အခု ဘေးပတ်ဝန်းကျင် တောတောင် သဘာဝတွေကို ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း ကျွန်တော်တို့အတွက် ဖန်ဆင်းထားတာ ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းထားတာ အရမ်းပျော်စရာကောင်းတဲ့ ပန်းတွေ စိုက်ထားပေးတယ်။ ပြီးရင် အကုန်လုံးပေါ့နော် colorful လုပ်ထားပေးပါတယ်။ Vrá tiq ciq nø, nøngmaq nø Gvray Gvsvng mv̀rshv̀m taq kèní pàn yv̀ngshà lòng gø yalòng gø Gvray Gvsvng nø tv́ngshaq mvkok we dvda nò lòng íe. နောက်တစ်ခုက ကျွန်တော်တို့ကို ဖန်ဆင်းခဲ့တာက တကယ်ဘုရားသခင် ကျွန်တော်ကို ချစ်တဲ့အတွက် ဖန်ဆင်းခဲ့ပါတယ်။ Nøngmaq nø rvshà gø mèpàn yà ngì, zø̀mwàng waq gø mèpàn yà ngì, Gvray ang mv̀rshv̀m taq kèní shvbù ngò nø, Gvray Gvsvng ang vpv̀n shánøt nøngmaq svng èzí yv̀ngshà yv́ng kèní, nøngmaq nø hang lon, vpv́ng lon mvnshà nø dèní yadø, mòdòkà ngì, mònvbùng lì taq dì, kà yv́ng mà yv́ng wedø dì lon nì lòng íe. ကျွန်တော်တို့ မျောက်လို မဖန်ဆင်းထားပါဘူး။ ပြီးရင် ဝက်လိုလည်း ကျွန်တော်တို့ မဖန်ဆင်းထားပါဘူးတဲ့။ ကျွန်တော်တို့ ဖန်ဆင်းထားတာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ပုံသဏ္ဍာန်တော်နဲ့အညီ ဘုရားသခင်ရဲ့ စိတ်ထားနဲ့အညီ ဖန်ဆင်းထားတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ကားမောင်းလို့ရတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားတွေးတောလို့ရတယ်။ Eyv̀ng nø vsvng tiqmaq nø nøngmaq vkok vkàng nø rvshà í yà ngì wa shø̀n we ínìgø nøngmaq nø rvshà dvcì mø̀íshà. Rvshà nø darì dvgvp shǿngtø̀ng we kadø vl yv̀ng nìdè mì høqshà v̄le. Iwe vsvng nø Gvray Gvsvng ang mø̀rshv̀m taq shvbù ngò nø èpán yv̀ngshà rvt nø nvmlat dvgvp nø lungbuq rvm vl yv̀ngshà nìgø taqkaq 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 vhang mvnshà nø dèní nøngmaq Rvwàng dvcì gø dvdvm mvrǿnshì we mung taq yadø vl lon rashà lòng íe. လူတွေပြောလို့ရှိရင် လူတွေက မျောက်ကနေ ဆင်းသက်လာတယ်ဆိုပေမဲ့ ကျွန်တော်က မျောက်မဟုတ်ဘူးနော်။ အဲဒါကြောင့် Wekvt nø 1 Timoti kàru 6 tot 7 ciq taq wa nìgø nøngmaq rvgaq tø̀m svng tuq daqshà dvgvp nø pà gø mvri. Rvgaq tø̀m kèní nøngmaq bong bøì nìgø pà gø mvri bøì wae. Wervt nø nøngmaq svng dvkòm shvmshú nø Gvray Gvsvng íe. ကျွန်တော် ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းထားတာက လာတော့မှလည်း ဗလာနထိ၊ ပြန်သွားတော့လည်း ဗလာနထိ ပြန်ရမှာတဲ့။ အဲဒါကြောင့် Nøngmaq vmè pvwá kèní léshì daqshà kvt gv̀msòng dø̀mbuk nvng tvp léshì daqshà we nø kagǿ gø màvle. Belaq dvdv̀ng góng chøp dvchøpshàì nø èshøq yv̀ngshà we kagǿ gø màvle. Gvray vhúng ní dì daqshà we. Gvray Gvsvng í dègwá íe, Gvray Gvsvng í shèám íe, Gvray Gvsvng í èró íe, wervt nø nøngmaq nø Gvray Gvsvng kaq oqà wa ràe. ကျွန်တော် မွေးလာတဲ့အခါမှာ ပစ္စည်းတွေနဲ့အတူ မပါလာပါဘူး။ အားလုံး ပြည့်ပြည့်စုံစုံ မမွေးလာပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးပေးလို့ ကျွန်တော် အများကြီးရှိလာ။ Lv̀ngdø̀m taq nø nøngmaq yayv́ng US mung svng, American mung svng dì rashà rì dvng dvdá mì le. Dvgá svng rì nø yà mung svng la dì lona nò nìgø visa lashì nø dì ya lona nìgø bv̀nlì wa lonlv́m dvpvt nø pvt tot angmaqí vmíng mvlò nø. တခြားလူတွေ ဒီကိုလာတဲ့အချိန်မှာလည်း အလုပ်လုပ်ချင်တဲ့လူတွေ အများကြီး၊ ဒါပေမဲ့ အလုပ်လုပ်တဲ့ visa မရဘူးနော်။ Namaq nø angrvp nvng nvng èbv̀nnøng nø kapà wa mèyønøng gø èwànønge. Namaq ètete nø sushi èwànøng rì nø mènmung taq dv̀m mvdaq rì lónò we gv̀msòng vní vshø̀m taq mvdv̀m èlónnøng. Dø í lúng nø yalúng nø tv́ngshaq Gvray Gvsvng kaq oqà wa ràe. Gvray Gvsvng nøngmaq svng mvkok rvt nø íe wa lúng laq mànaí. ဒီကနေ့ ဒီမှာ ညီကောင်မောင်နှမတွေ ဒီမှာရောက်ပြီးမှ လွတ်လွတ်လပ်လပ် အလုပ်လုပ်ခွင့်ရှိတယ်။ ပြီးရင် ကိုယ့်ဆိုင်ကိုယ် ထောင်ခွင့်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါက တကယ် ဗမာပြည်မှာ သမ္မတတော့ မရဘူး။ အဲ့ဒါတော့ အဲ့လောက်ထိ ကျေးဇူးခံစားရတာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာပဲ။ Nøngmaq nø vyv́ng yaqdøng bv̀nlì wàì nø mvjòrì rvt nø tiqkvtkvt nø nònggùn yómlv́m gø dàì. Inìgø Gvray Gvsvng í Adam Ewa ní vle nì taq Gvray Gvsvng í shø̀n yà ngà kà nø. Nà vngúng èngòng nø mèjòr høq dèzaqshì kvt kèní wa vmleq lónò wa yv̀ng we í rvt nø. Nøngmaq vdá mvgàm lvp nø wedø mvjòrì nø ngong ngong høq dvzaqshà yv́ng kèní wa nøngmaqí lon daqì. Yalùng ní lan nø Gvray Gvsvng í kàrvt yà ngà ní lan í rvt nø. Wedø jòng koe dìnøng we íe, wervt nø dèshànøng ní gø mèjòrnøng ní gø nøt mètènøng ní Gvray Gvsvng kaq mv̀ng oqà e wà nøng wà kaq. ဒီမှာလာပြီးမှ အရမ်းပင်ပင်ပန်းပန်း အလုပ်တွေလုပ်ကြပေမဲ့ ဟိုးတုန်းကမှာခဲ့တဲ့ အာဒံနဲ့ဧဝကိုမှာခဲ့တယ်။ ချွေးကြီးချွေးပေါက်ပြန်မှ ရတဲ့ဟာကို ကောင်းကောင်းစားမယ်လို့ မှာခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ ဒီမှာရောက်လာပြီးမှ လုပ်ကြတာဟာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာပေါ့နော်။ Wervt nø lv̀ngdø̀m taq nø ìshøt ìgv̀n angké tùng í pè Gvray kaq oqà wàí. အဲဒါကြောင့် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာပေးနိုင်တဲ့ ဘုရားသခင်ကို ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်ရအောင်။ Jejú tìbor í pè Yehowa kaq jejú dø mì. ကျေးဇူးတော်အရင်းမြစ်ဖြစ်တဲ့ ဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတင်ရအောင်။ Yayv́ng na ròe. ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်ပါရစေ။